Isuda lang arudin ti tulungan. Tapno masigurado ang nasaya ti pagtumpalan ti anak da. Matulungan mi da sana nanaskan nga ampunam di anak da. No kayat mo? Akan oras siya. Mabalin ko lang tulungan ni da. Kadawan makatibakan niya. Aniya? Maawatam digna. Ha? Ibaga king katipod no. Saan ko akayat nga agririta? Saan ko akayat ang mapasaktak tirik nam? Isu apang asim. Tano may papan iti ka anak. Saan nakabiyangan? Tanapatego ini Milo kanya. Nusan mo akayat nga da mapataod asan ta pagkinawatan. Nulakit dito saan ka akabilan minuan niya pa'y dita. Di nakbiyangan ha? Nuan niya man ti guhuram iti kabsat mo. Saan mo ngay ramraman ti kaanak ka? Tamok mat ngawan na aramin na basol keng ka. Malaksid iti sanda pa ng pabus o itikid daw mo. Ta imposible akayat da. Saan ang unas ti sakit tinagam ko? Napanak ko ni Man. Kabailan na ano ang pagadanan ni John. Para makita. Apay ngamin. Asaan kami anadaan iti anak kanipi? Gapo nga ta. Tanataenganan. Samagay. Awan imposible no pagayatan ti Diyos. Ubingag pa'y man. Kan sa anak pa'y ang nagmenopause. Anya ti amumi. No agsikugak tumadlaan. Purnugaya managsakit ka kaanakan. Wan, Uncle. Anya ti ko na ti doktor mo. Rimar ka matan iti ospital. Ituloy ko kanon ti agpaimbag dito'y balay, Uncle. Agad. Adamad lagas mo. Damat kit di. Kompleto, Uncle. Kaya't mo isublida ka iti ospital. Pakita ka iti espesyalista. Oray saanan, Uncle. Sigurado ka? Wan, Uncle. Marik na kakasla nakapsot ka pailaan. Kabalak da ito yan, Uncle. Simangpat kay gayam, Uncle. Wan. Nagtulag kami kandig na. Dito'y kami ngagnad. Kasta ka di. Ikat na sayat Kan patuloy agmutan ti bang patakdar iti bukod mi abalay. Amo ka na sakit tinaka mo kanyak digna. Nga mariknam to, tiriknak. Inton ada anak yo, kini Uncle Ipe. Agkabsat ta. Awan ko matirumbang nga pagrikyaran ta. Pinabainan manang minda. Saan mo ang pinanunot ti masakbayan ni John? Awan ti karbangam amang ibaga kanyang itikas ta anak ko ni John. Awan ti karbangam amang alail ta anak ko, nagyak kayat. Tauray na kurapay kami laang. Kabaalan mi nga isakad ti anak mi. Maipaay mamat siguro. Ti apin nga kasapulan na. Para iti masakbayan na. Nangatok iti ti pride ti asawam Ngam no saan atultulungan ni Ipe? Ada ka di kasta, abiyag na? Oy, saan mo apakibiyangan ti relasyon dagiti agulitag? Pudno mo ti imbagag. Adda aya dagito'y kada kayo no saan aga po iti asawa? Saan mo ako nanday ta? Gaputa ni Uncle Ipe, tinagbali na pan nakaama ni Milo, idi na ulila. Apay, basol ka din ni Milo? No kasta ti kinasaya at ti Uncle na kankwana? Mala, makitan to, no anya ti kabaalan nyo amang padakkel iti anak yo. Kan mangipaay iti kunayo anasaya at amasakbayan na. Nangato iti pride ni manang minda tata. Ay, pa kayo laeng nga agkabsat nga anak mi iti day dinanang yaw. Rumbang nga agsinakit kayo.
Lakaya kon, ket saan tayo maibaga no kasano pa'y kapaot ko iti daytoy abiyag. Kuma, bakitak ti kinasaya at latatilin na nganyaw. Saan asyak ti kasari tayo tatang? Tamok ang gusto Gusto ka, kunam. Unmat, Gusto ka de ti panagsaksakit tinakam mo iti kabsat mo nga aging gaita. amuyo ti gapuna. Pinabainan nak iti husto ni Manang Minda. Ay na, anak ko. Saan mo amarik na ti marikrik na na? Ngumno si ka nga tati agsaad iti biyag na. Ipalubos mo nga ta, nga alaen latan ti sabale ti anak mo. Sumangka utrumat na amilo. Kunam no kabaalan na nga ipaay tinaranyak amasakbayan ti anak na. Ama pagadal na aging ga iti kolehyo. Saan mo kumaagatadan ti kabailan na? Ay sus, tatang. No saan aga po kadag iti impatawid ti asawag kan kwa na? Anya kumatibiyag da? Saan mo kumaan ada kamatan dayta? Nang runa, numanggag ti asawam. Sumangka utrumat na alaklakayan. Ay, badi dayta? Nagdunggo ni Ipe. Nagsayaat. Magkasarak ka pa'y aya iti kasken kwa na. Diyo laan mo nga adda babawik anak ki asawa ken kwa na. Ay, anya kumamad ti pagbabawiam. Basta, saan yun adamagan? Masurunak laan. Pasensya kayo kuman kandig na, Milo, Minda. Uncle, Anya ti iba kayo, Uncle? Nilang John, di ada pasarabon na. Isuda, yung tatang. awan na nyaman na, Uncle. Wan, Uncle. Saan mat aday tati napatid kada kami? Di ko man nasaya at alinangan mi kinidig nati kang runaan. Wala pa dasit naman na nagkasarita. Saan na kami na maawatan ti rignak kasi na? Naglengkit din tataalaan na latan ti anak ko. Kuma, mapadasan naman ti agbalin nga ina. Apay nga na di agsikog. Tag na marikna naman ti agbalin nga ina. Kat marikna ti marikliknak. Sa pala kumaa. Sanak pa'y mat anapukawan ni tinamnama. Amadaan kami tumat lang iti anak. Wan, Uncle, nang runa kat, kunayo mat idi nga, agpada kayong awan diferensya na. Iso nga rod. Saan nga rod arumbang amaawanan kayo itinamnama? Amadaan kayo matlang iti anak. Iyapuram kumati mangipatagdar iti balayta. Ipe, Apay taga-pura ka. no apay nga nga impatawid mo kadag iti agasawa na ito itawid mo abalay. Isuda kumaati agpatagdar iti balayta. Kaya't mo kati nga agapatastig na. Kanyak mo na pangadang ko may papan kadagitisan ni kwa. Awan, makibiyang kanya. San kwa kayat nga tarumswasan tapag kinawatan. Nagruna nung may papan kadagit abanag. At, anya nga ron ti kayat mo asawan? Impay ko amin na dungoking ka. Amin na kinasayat. Ngamsan mo ko mga buswan. Anya? Ulitan. Anyaman ti kayat ko nga ramidan kadagiti sa nikwa. Awan bibiyang da sino man. Nga uray pa ipadawat ko amin. Anya? Iso pangasim. Saan mo akong traan when no questionan dagiti may papaay ko iti kanak. Saan ka kumaama naging bubukod? Saan ko kayat ti kasta? Material lang na ito yabanag. Saan na may tugot iti tanam? Awan kas iti adda maibatim a kinasaya at iti padam a tao. Nadayta ti makayayo iti Diyos. Insublida ni Milo iti ospital. Tasan mo't laagad nga umimimbag. Ket naibusnan ti naireseta nga agas na idirimwar iti ospital. Siya tinangpilit kadakwada ang may subli iti ospital. Ay, kaasimat ni Milaw. Sana babalin nga dadaga sa mapasamak iti kanak. Uray gumastusak iti dakkel.
Ay, naimbaglaangan. Taada ka, ipe. Awan sir-sirbe dagiti sanikuano katukan tibiyag. Iso kunaken binda. Saan da parikot dagiti may katang day ti agas kanda duma paggastusan da. Siyak ti makamo. Nagimbag kalaunay. Nilangan Milo tinabatbati asagibo ti pamilyami. Saan ko kayat? Nga dadaga sa mapasabak ken kuana. Iso ang kayat ko. Amang ipatakter kami ti bukod mi abalay. Tapno saan ko na makikita na gidi nga kasawa tata. Digna. Uray saan ko ang makikita ita. Ni John tinapatag kanya tata. Masakit ni Milo. Naisublay ije ospital. May sapay da ita. Ti laki ti asawag ti gastos iti amin akasapulan da. Oh, anja kumaita. Saan mo kumaalip-lipatan? Asaan mo a kwarta ti kwartana? May sapay da ita pakasuro na. Awan ka bukpukuta ka kwarta. Adan sabat itod na a kwartaken ka. Uwan. Ngamnoan niya lang ti kayat ng itod. Isulaan. Taan niya kuma ti paggastusam aya. Ay na, digna anak. Agbalin ka kumaana saya at iti asawam. Tasaan kan ama kabirok pa'y iti kasken kuana. San mo kadi asarungkaran ni bayaw mo? Nambarakon. Maagasan ay ano mapana. Sa anak mo ya doktor. Ayun ay dayta na panagsasawam. Nalipatan san no asino ni Milo kanyak nga asawam. Ang mga numasair ka no ibagak no kasano kapatid kanyak ti kaanak ka. Anya? Ang mga numapleng ka. Ba nagasan ko akayat na mapasamak. Kayat mo asawa? Napatpatag ti ka anak ka? Ngamsyak nga asawam? Kasta ka di? Kas itinakunak. Saan ko akayat ang masair ka? Iso adimon gutugutan amamuan ti sungbat ko. Si kalakumbahan ti makamong agpaspasin siya ken makaawat iti asawam ipe. Kasta ti hararamidag. Nga may bagbagaking kwa na at di na kumabuswan ti kinaanos ko. Ti kinatungog. Saan ka nga agdanag ipe? Kasari itak tumanag ni Digna. Akasam na ita. Naunday na panahon ti naglabas ngamsam na pailang nalipatan ti sakitin nakam na kanagiti agasawa. Day tamat ti dilawak ken kuana. Namin na doon ngay bagakan kwa na matulungan na dagiti agasawa ng runa ken John no kayat na. Asaan na naskan gampunan na ti ubing. Uwan ba? Kadingkarig ken Milo. Kadakwada nga agasawa. At tulungak ida amang paadal iti anak dano nasken. Katawan makalapot kanyak iti dayta. Ay ket nasaya at launay Isong idaw dawat kong agpaot pa'y kumatibiyag ko. Kat mauray kong tupa iti panagturpos na. Ay nulakit tita salwadam ti bagim. Ti salunat mo. Apay ket asaanan. Pundo mo't kadi dayta. Ngamusan tayo nga mo ti kadang ti apo. Tinaituding apagbatinggaan tayo iti dayto abiyag. Gusto kamat kit day. Ngam awan kas tay annadan tayo ti bagi tayo. Asano day ta? Si kapay laang ti mga sikasok kadagiti talon ni Milo. Kabayatan ti kadana iti ospital. Awan mo't parikot. Adamot matangdanan. Kan kompleto mo't kadagiti makinarya. Kahit ko man nagsalita taan na yung bagay. Ibagam ko makanyak di po na.
Nasakit ka di tinaka mo at tulungak ti kanak. Sige, makamu ka man lang. Ngamno ko nam asikapay ti mga sikaso iti talon ti kaanakam. Kabaalampay nga ta. Nataengan nakadiunay iti panagkitam. Damom yakon kabaalan. Diyak amukan ka. Sana na dayta ti pagparikutam. Siya kon ti makam mo. Sa bagay, kwartam mat dayta. Kan bagin. Ngam saan ka nga reklamo no adda mariknam anasakit iti bagin. Wan, awan parikot iti dayta. Talaga siya ti makam mo. Ipakitakan ka akabaalapay. Taan ko nga amo. No anya launay ti ikarkaro takendig na. Baybay amon. Ikararat talangan ang makaamiris tumat la kumaha. Di adal met ama ko na. Saan ama kao awat? Wan nga rod. Ikarkararag ko. Ama adanda kumamat lang iti anak ken Uncle Ipe. Kuma. Tapno marikna na tirik na ti may sangay na. Kumaa. Ngamiti day jay kabayag na nagastawa. 5 kaya ng kilipe. Dandanin 80 nansat. Pudno anatanganan. Ngam napigsapay laeng. Saan nga imposible ang makaputot pa'y. O apay. Adda ka di marikreklam. San ko man nga mo? Aglalado ta ka jak maawatan. Ay, ipad kay ti doktor. Mano nga aldawa na kastuyang. Kasta ka di. Apay at di mo imbagbaga adagos kaniyak. Kunak nung gagangay lang dayto. Pasla, mabaliktad pa iti tiyan ko nung sumro. No kasta, ada kayo ita iti doktor Uncle. Awan ka na kan. Pribado a doktor ti bayan me. Sige nga rod Uncle. Tapno maamuan no anya ti sakit ni Digna. Ay, anti-Digna kunak manlaangan. Ay, awan ka na kan. O sika, kamusta ka mataan? Kasi ti apo Uncle, sumaysayat matlangan ti riknak. Agkakapigsa ngamin dagiti agas ana ireseta kanyak. Nasayat nga ron no kasta ka na kan. Ala, kasta ba ay? Agsubyak iti klinika ni doktora pagarigan. Wan Uncle. Langarudan. Bye. Bye Uncle. Ay, anya nga tati sakit ni Digna. Anya nga tati sakit ni Digna. Amok pa yan. Mano ka nung aldawan na kasjay na. Sanda nga impan adagos iti doktor. Barang ano gagangay laang day chay. Ay, sapay la kumamat saan nga tang aginaw ni Digna? Anya? Awan imposible iti Diyos, minda. Naman nun atong tinapalamas. Apa nagdundinadak ng Uncle Pepe. Kahit masawan talaga maadaan iti anak. Ayan ti amu tayo. Sa bagay. Kaya't ko launay nga agsigumat ko ma. Tapno maadaan iti anak. Tapno iti kasta. Marik na tirik na ti may sangay na. Tapno saan nagsaksakit tinakam na kadata. Gapula iti di na pa nakaala. Uno pa nakaampon iti anak ta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumarunungay kami patangatang. Agal lalaki tiragsak ko dungo. Agyaman tayo ti Diyos. Uwan, naparaburan tamat lang iti anak. Kunak no talaga sa anak kong ngagsikog. Wan nga rod. Kaslang marigata nga aginaw. Ugali siguro na medyo at dapat ang edad mo. Mabali na kasta.
Kastoy gayam ti Rigat tagina. Talaga na rigat. Kasta na dinanang kantipag ko nga ina ni Milo. Sa narigrigat tumanan ti aganak tay pustam ti biyag mo. Iswa na patego na iti anak iti may sangay na. Ipe, honey. Manipod panaginaw. Agpas ngay, kan panang padakkel iti anak. Nagdakkel ti sakripisyo ti may sangay na. Iswa na kapatpatag ti anak iti may sangay na. Takatukad ti biyag na ti anak na. Impusta na ti biyag na. Tapno masirayan lang na ito'y tilawag. Uwan nga ron. Iswa bagtit lang ti ina. Basta mangipadawat iti anak na. Ha? Inton makapagpas ngay kapalubos ti apo. Mariknam ton ti kinapatag ti anak mo kin ka. Honey. Kat siguro, mawatang tumutan tirik na ni Minda. Adin ang pagusto itikid daw mo. Rumbang launay nga agyaman kayo. Nagsikugpay lang ni Digna. Huwag nga Roda. Talaga diyak pinukaw din naman namak. Awan imposible. No pagayat ang tiapaw. Iso nga agyaman tayo. Hiraman kumatan tinananay paragimbag ni Milo aka anak. Wen, amin dagiti sagsagrapan tayo aparabor ti apo. Ti pan nakalasat tayo kadagiti panubok na. Rebeng na laeng apagyamanan tayo. Wan, kasamutan ti panagkinawatan kumadag iti agkapsat. Patsag, agkinaawatan dan. Tamapadasan na ni Digna ti Rigat ti agsikaw. Nalabit. Nakam ti apo na ito'y tapno makamiris ti asawa. Kat kang runan na pagyamanak. Akay ba ti akmatlang iti saringit ti kapututak. Una yan. Sabay lang umata lalakin to ti anak mi kandig na. Tapno nasiksikan ti may batik amang tawi di apelyedok. Oh, adamot ni Milaw. Awan, adda ni Milo. Ngam sa bari lang tayo mismo nga agdaod kaniya. Kumusta ka, Digna? Daytoy mana. Kanayo na madmadi tirik na. Talaga, kasta. No pa isang nagpapada tirik na ti aginaw. Ada dagiti nakaro ti pan nakariknada. Adama dagiti kaslaawan. San ko nga mo? Akas to'y gayam ka Rigat. Uwan, nang ron na no nakapso ti resistensya ti bagi ti aginaw. Uwan nga ron. Masapol ti constant check-up mo. Isunti ko na ti doktora mana. Saan lang nga ita? Adupay ti paglasatam. Kakaroon na ti panaganak mo. Iposta matalaga ti biyak mo. No saan ko lang akayat nga da anak mi kanipi. Sa anak lang umana nagsikok. Anya? Saan mo ibagati kasta? Nakam ti apo na kita. Kan dakkel la una iti ayat ni Epi. Amaadaan kami iti anak. Kasta dagiti lalaki. Kan dayta talaga tiga po na mga asawa da. Kan oreda tayo mo ta babae. Sorry manang. Gapo iti mangrugrugi pa lang amarik nakarigat ti panagsikok ko. Maawat akon. No apay asaan mo basta inanugutan tikid daw ko. Apoon pa iti nang kurkuraakan ka. Mas dawak ngamin kan ka. Imposible mo tikas day akayat mo mapasamak. Dawatom kit din ti anak ko. Idin to tag may maysa. Ay, wala. Nasaya at nagsikog kamatlangan. Malawlawagan mo't nga tanti panunot mo. Iti marik na karigat. Uray asino nga inaanilimbong ti panunot na. Saan na abasta ipadawat ti anak na.
Maragsa ka na, tanalawlawagan maglangan ti panunot ti kapsat ko. Saan lang asika? Kang runaan kanya. Taamok. Siyak ti kang runaan a kinaguran na. Nasayat lang unay, naimbag unay ti Diyos. Tapi naraburan na latay day ti anak. Uray no kas jay ti kinadagas ti panagpampanunot ti kapsat ko. Nakaamiris mo't laang. Ay, nasakit man ti kinapudno. Amay sa arason a kinaguranak. Ket dagiti naipapay ni uncle. Apabor ka data. Anya? Saan ko nga mo? Kasla kayat ti kabsat mo nga agrigat ta. Tapno adda rason a mapilitan ta amang tad kadakwada iti anak ta. Kinamauyong ti kasdi ka panunutan ti kapsat ko. Nadlaw ko matitay din. Iruruman na talaunay. Ngamuri anyak mapaspasamak. Diyak lakit di padawat ti anak ko. Ken, pagyamanak mo ti apo. Tayin sagot na kadata niyang kalipi. Pulos adinak binaybayan. Agingga iti pan nakapagas ko. Pudno dayta. Isu ti instrumento ti apo. Tapno malasat ta ti amin na panubok. Ket agyaman naklaunay. Tasaan ka naglupoy. Talaga saan? Tain ka rin iti bagi nga ore anyat panubok adumtan iti biyagta. Mamati ang naglabas. Akas iti panaglabas ti panawan. Saan to ngagmaumaw ti panagayat ko kan ka? Kasta akmet minda. Sana kabaalan. Ado perang dagiti panubok ti ayat. Ngayon sagot ko kan ka. Kas iti nakunam. Aglabas man ti panawan. Kang runa na siya ti maragsakan. Iti palagkinawatan yung matlangan nga gapsat. Nakaamiris akon, honey. Kat kang runa na pagyamanak ti Diyos. Nasaya at launay. Sapay na ko ma. Tagpat kamintoan na salon at iti ipasngay kong anak ta. Iso nga nadam ti bagim. Wan, Parugyak mutan ti mapatak dara balay ta. Iti laong madlang tinagsaadan ti family house mi. Tapno agabay tayo madlang. San kay to nga ginaday wagkabsat? Nubilang tawanak ton. anya? Kanada kang runahan payakid daw. Agtalinaad to kumalata tinasaya at alinangan nyo. Ikarit na ita, honey. Katagyaman akmat kan ka. Tauray no saan anasaya at dagiti impakpakita. Iti napalabas. Kat nagtalinaad kalata aman nakaawa. Talaga gayam ngayong pilitan ni Camilo ti Simalo kiti talon. Sa bagay, nananayan ti panagimbag na matkit di. Uy, uncle, kat agyaman naklaunay. No saan agapo kata kayo? Amangan no, saan pa'y anaimbagan ti asawak? Sayang. Saan mi anadanon ni Milo? Ang sa nabali. Si kalaangan ti pangibagaan mi kiniipi. No anya ti nagtulagan mi may panggap kini Junjun. Anya ka di manan dayta. Nagadon na naipapaiyo kada kami. Ado na pintas na panunot mi. Tapno saan kayo na marigatan? Anya dayta. Amo mi, amarigatan kayo amang paadal kin Junjun iti college. Anya man daytan. Iso nagtulag kami nga agasawa. Ada kami timang paadal kin kuana. Ha, tapno anya. Apa nagkunak? Nasaysayat na pagsaritaan mi nga agasawa dayta. Dignahan di. Saan nababali na may salaang ti kasarita to? Kaya't mo sawan mana. Uray daytoy. Pagkadkadamlat ta. Diyan mo. Ngam, kasi tinakunak. Pagsaritaan ni pa nga agasawa, ang mga noon niya man ang tiplano. Iso lang nga rutin titultulong. Ikakaasya. Iso pa'y tinapanakal. San ka nga gungal? Awan may tulong dahil ta panagbungpungtot mo. Laglagi pam, kapadas ti panaginaw mo. Ang mga nuan niya pa'y ti mapasamak kang ka. Kan iti inawam. Masurunak lang amin.
Kasi lang nga rin ti kasasaad da iti biyak. Napanakkel pa'y laang. Nangato pa'y laang ti pride na. Tunggal tao, ada kabukbukudan na panulot kan rin. Adaan iti pamuspusan. Ti mawatak. Kaya't damad nga isuda ti mangisaka iti agpaay iti anak da. Uwan naturad tinakam da. Taam mo da at tulungam ida no darigat da. Ulitag, sanadakas ti tumulong. Nasaysayat lang ti tumultulong ngam ti matultulungan. Mawatam ka ti kaya't kuasawan. Bayam latan. Mauawatam latan ti kabsat mo. Saan mo natutupan? Nagbasit lang na ti pagkitkitaan na kadata. Pagbalinan nakmatan nga awan manaknakam na. Ay, kung naglaki din no nagbaliwan. Maawatam latan. Takapadas ng aginaw. Ay, saan arason day ta? Sana pag-iinawon ti kastang arami ti tao no kapanunutan. Minda. Naginawak mo, sanak mo takas dyan. Sika ti inauna. Ken mas nanakman. Sika kuman ti mga uawat ken kuana. Awanan nalaunay ti kabailan tamot. Di katagyaman ta aginawon at danton anak na. Dakas pelat pa nagpampanunot na. Kanayon na kidi nga isingir ati pa nang tulong ti asawa na kadata. Amok ama ti panunot na. Gumawan mabalinta. Saan tamat adaw-dawatan no di kat si pupuso nga ipapaay ni Uncle kadata. Awanan basol ta iti dayta. Ay, kung naklakit din no na ornos kayo nga agkabsat. Tatang, ni nga mindig na. Mauawatam latan ti kabsat mo. Iti aminin agundaway mauawatan. Naglaingan. Isulat na sayaatan. Mauumaha kong tatang. Mabainak pa ikit din iti asawak. Ay, Saan nagsasao ti asawak? Nga marikriknak. Masaksakitan launa yan. Masaksakitan ngam saan lata nagsasao. ay, saan ko man nga amo? Kamkas itinakunak. Mauawatam latan ti kabsat mo. Agyaman kit di ano sana dosaan ni Apo Diyos iti kasya kinadakas ti panagpampanunot na. Ngamuren kat mapaspasamak tatang. Ure kasanot kinarigat mi. Aramidan mi ti amin nakabailan mi. Tapno maipaay mi ti rumbang nga ipaay mi para itinapintas sa masakbayan ti anak mi. Asaan a rumbang ama kibibiyang. Amok met, akabailan niyo. Adapay mo trabaho. Talaga? Lupay, agpensyon kan taon. Katuan. Ay, agmauyong santikapsat ko. Ure kaskasano. Nalabon matlat ti apit ni Milo. No pa'y adala tagundaw ay adala pusin ti bagyo no anya pa'y di tadidigra. Talaga akas ta. Mala, kas itinakunak. Tangay sika ti makaw-awat. Awatem latan ti kabsat mo. Napatgan tikid daw ko. Lalaki ti anak ta. Saan anormal ti panangipas ngay ko kenkwana. Ta narigata na. Ta nagtakkel mat ngami. Wen, katagyaman tayo ti Diyos. Nasalunat kayo ngagpadpada. Narigat na talaga. No medyo nataanganan ti agsikok. Puno dahi ta. Agam naturasan ti medisina. Adun ti pamuspusan na marigatan ti inang agpasngay. Uwan nga ron. Katagyaman na. Kan kidawa kiti Diyos asil pa na kumapay ti biyag ko. Na makitak pa iti panagdakkel ti anak ta. Membag ta simbang putkan sakbay nagtudo anak. Ngam ni awan pa'y ni tatang mo kat madanagan akon. Ay, lugatan nyo man tiri daw. Ay, ada ni tatang na. Sulitan. Ay, isungag pa ison. Nagpatudo manan. Di na nalagip, aday tati nagsaksakitan na itinabayang idi.
Apay anak patudo ka manan. Amo nga na makaala ka manan iti sakit mo. Ay, kalat mo't ngamin nga imbayakabak na itayan. Nadigos ko. Narigat nga agpaiso ti agsakit. Ala, ag-shower ka. Magyarwara kiti pagsukatan. Uy, di ka lang minagan-an na dako na. Nalakit din. Isaruno mo ti tuwalya iji banyo. Ag-shower akpay. Amo kawas tinaapit mo kaalakan. Nagapoy ti panakabagyo nagitiraap mo. Iso nga, alam na ito tatapilaan nga na yung ti pagbyagyo kinagastusin niyo. Agyaman na kiti dayto Uncle. Bayan nyo. Bayadak tumatlang dayto inton adamay gamak akawadwadan na. Saan mo napampanunutan na ita? Tulong kunday taka na kayo. Nang runay di panagadal ni John. Agyaman ak unay, Uncle. No ka sa pulang ti kwarta, ibagablaan ka niya. Awan sa bali ang makatulong kang kawin wag tinulong no sana datalaan. Doha talangan nagkabagyan Milo. Kas na ko na. Awan sa bali nagsinakit no sana datalaan. Mababain na kiti asawa yo, Uncle. Saan mo panunuran ni Digna? Awan mauray mo na sa aking kwan. Takin na sarita ko na nasayaan. Maragsakan ako, nagtupos ka matlaan ko. Makasangit ako tinalaw sa ragsak ko. Agpada kami kintatang mo, ha, maragsakan. Isagot ko kada kang tatang na ti baligik na nang. Agyaman kami unay, anak ko. Uray kasano arigat. Kinabalanda ka pinagturpos. Diyon na po. Kaplawang kahit ipanagturpos mo. Ay, lolo, agyaman ako ni kada kayo. Amok nga do tinay tulong nyo kada kami. Napatig da ito nga aldaw para ken ka, jun ka anakan. Kablaawan ka, anak. Agyaman na kanti. Ay, managminda. Adan professional nga anak yung kinimanong Milo. Kablaawan kayo matadwa. Kahit pakawanin da ko ma, kadagiti kinasabrak ko itinapalabas. Bueno, kat may kadwan na ito agundaway at nagdawat mo iti pamakawan. Sapay ko mata na pudpud no daytan. Agyaman ak matitikablaaw mo iti anak ko. Timakunak. Sapay ko ma. Talipatan tayong tinapalabas. Sardingam ko mamatan ti anak ko. Digna. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.